kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin idiri, tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw anapili, daytoy ti aldaw, nga inaramit ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay akanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana, daytoy ti aldaw, nga inaramit ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, naggapo amin iti Ama, ti balay giken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, salun at biag ken pigsa, daytoy ti aldaw, nga inaramit ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, parikot ken amin abanag, ibatan tay paida, iwaksi tay amin agura, ta sumangot padaya, daytoy ti aldaw, nga inaramit ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin ideri, tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuy aldaw anapili, daytoy ti aldaw, nga inaramit ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit Hiraman tayo pa ti kararag tayo, ti special intention da Gordon and Luis Bernadette Bruce. Kakabsat at Domingo rambakan tayo, ti panagbalbaliw ti langa ti Apo. Imparangarang na ti dayag na, impakita na, ti panagbalay gina. Iniyawat na, inted na kada tayo dahi ti anamnama. Nga iti kang itingitan ti panagtutuok, panagdaldalyasat tayo, addan tulat ta namnama. Kastamot arambakan taypay ni San Juan Vianney, nga iso ti patron, dagiti Cora Paruko, nasingpet apadi, managkararag apadi, nagbalbaliw, ginagserbian na, gapo ti panagkarkararag, ken kinasingpet na. Idawdawatan tayo mat dagiti amin apapadi, tasapay kumata, ad-adang maisurot, ti puso mi, ken Kristo nga iso ti pudpudno apadi. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo, tapno addapan na kaikari tayo ang makiranod iti daytoy na santuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat,
tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. When ako mga sika, Gloria ti Diyos Ama, ikangatuan. Gloria ti Diyos Anak, anay langitan. Gloria te Espiritu, anak santuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Kapya kadagiti amin at tao, ana imbagti panagnak nakemda. Nailangitan nga ama, daydayawen da ka, agrubab kam ken ka, agyaman kam ken ka, kapoy ti dayag mo, anay langitan. Gloria ti Diyos Ama, iti kangatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anak santuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Apo Jesucristo, bugtong anak, Kordero iti Diyos, anak ti Ama, unasem ti basbasul, ti
na kami. Awatem tuy araraw mi. Sika situtugaw, iti makanawan ti Diyos Ama. Tasyan na kami, denggen tuy araraw mi. Gloria ti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anak santuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. Sana, Alleluia, kangatuan. Alleluia, sana. Sikalaeng iti nasantuan, sikalaeng iti kangatuan, iti timbuyong ti Espiritu Santo, ti gloria ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, iti day dinagloryaan apa nagbalbaliw tay langa ti bugbogtong nga anak mo. Pinasing kadam dagiti misteryo ti pamati, babaen ti panangsaksi da Moises ken Elias. Kastapay nga impakaunamon nga impakita tiranyag apang ramen monto kada kami nga anak mo. Ipaahim mo kadi tadumngeg kami iti ayayatem nga anak mo, tapno makipagtawid kam tumet ken kuana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro ni Daniel. Bayat ti panagbuybuyak na isaad dagiti trono ket nagtugaw ti maysa si bibiyag iti agnanayon iti maysa kadagiti trono. Napudaw akas la niebe ti kawes na. Umasping iti kadalusan adelana ti buok na. Gumilgil ayab ti trono na anaisaad kadagiti dumardarang apili. Agay-ayos nga po'y tagapoy ti trono. Rinibribo dagitag serserbi ken kuana ket linaklaksa dagiti adda iti sangwanan na. Nangrugi ti panangukom ket naluktan dagiti libro. Iti parmatak iti dayta arabii, nakitak ti maysa kasla tao. Umas asideg ket linikmot dagiti ulet. Immasideg iti sibibiyag iti agnanayon ket naidatag ken kuana. Inawat na sadyay ti panakabalin, dayaw ken tinaryan a panagturay,
Tapno ang serbi ken kuana, dagiti tattao, iti amin a nasyon, puli ken pagsasao. Agnanayon to ti panakabalin na, ket dinto agpatingga ti pagarian na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo sa Diyos. Agarin ti Diyos iti amin adaga. Agarin ti Diyos ti amin adaga. Agarin ti Apo, agragsak ka daga. Agrago kayo, da kayo amin nga isla. Ulep ken sipnget, tinanglikmot ken kuana. Kinalinteg ken hustisya, ti pondasyon ti trono na. Kasla alid a malunag dagiti bantay, iti sangwanan ti Apo, ti amin adaga. Ipakaamuna dagiti langit, ti kinalinteg na. Ket makitan to ti amin na tattao, ti dayag na. Agarin ti Diyos ti amin adaga. O Apo, manakabalin amin, sika ti agturay iti amin adaga. Natantanok ka, ngem ti amin adi Diyosen. Amin adaga. Di may basa, na adaw may kadwa asurat ni San Pedro. Di kam nagtalek kaday tinaparbo asarsarita, idi pakaamumi kada kayo, ti panakabalin ni Apo tayo Yesu Kristo, ken ti ay na. Nakita mi mismo ti kinatanok na. Ada kami, idi ti sibay na, idi maited ken kuana, ti dayaw ken dayag, anagapu iti Dios Ama. Idi ko na ti timek, manipod iti katanukan adayag. Daytoy ti anak ko adong dungwek apakay aywak unay. Nangeg mi daytoy atimek anagapu sa dilangit idi, naikuyog kami ken kuana iti tapaw tinasantuan abantay. Iti kasta, dakdakkel manen ti panagtalek ni iti pakaamu dagiti profeta. Pagsayaatan yun ipangagyo daytoy akas lamay sa pagsilawan. Agranranyag iti nasipnget a lugar. Agingga iti agbanawag, ket agranyag kaday ti puso yu ti lawag, ti bitwen ti agsapa. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo sa Diyos. Agsao ka, o Apo, dumdumngeg tuyadipen mo, at daken ka, dagiti sawa ka, itetiag nanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka, dagiti sawa ka, itetiag nanayon na biyag. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka, o Apo. Inkuyog ni Jesus da Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan. Ket is-isuda simmangat iti maysa a bantay. Ijay nagbalbaliw ti langan ni Jesus iti imatangda, nagranyag ti rupa na akas iti init. Ket pimmudaw dagiti pagan-anay na akas iti lawag. Pagamuan nakita da Moises ken Elias a makisarsarita ken Jesus. Bimmalaet ni Pedro ket kinunana, Apo nagsayaaten ti kaadda tayo ditoy, no kayat mo mangipatakderak ditoy ti tallo a kalapaw, maysa para ken ka, maysa para ken ni Moises, ken maysa para ken ni Elias.
Madamapay laang nga agsasaon ni Pedro, idinagparang tinaranyag nga ulep anang linong kadakwada. At datimag anaggapo iti ulep anagpuna. Daytoy ti anak ko adong dungwek apakaay aywak unay. Dumngeg kayo kenkwana. Nagbuteng iti napalalo dagiti adalan idi mangngeg dati timek. Nagpaklebda iti daga. Immasideg ni Jesus ket sinagid na ida. Bumangon kayo, kinunana, di kay agbuteng. Idi timmangad da awan sabali anakita da no dilaeng ni Jesus. Awan pangibagbagaan nyo, tinaimatangan nyo. Ibagayon tulaeng daytoy kalpasan ti pannakapagungar ti anak ti tao. Imbilin ni Jesus kadagiti tallo nga adalan na idi sumalsalog da iti bantay. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paaiken kao Kristo. Good morning. Makamkamatay kay samutin. Good morning. Makamkamatay. Ada, idi ubing kami. Diya ka muna, dapay mga aramid tata. Doon sa pay mo, ita medyo interior. Tinapupuutak nga aramid tilalakay iji ayan mi idi. No, kasjay nga daytay mangrugin nga aglamiis ti parbangon. Nasapa dagiti lalaki ta ugali mi nga dayta mannalon ket no nagtuang di sikkawil kun adak sikkawil lang nga matur amoy ti sikkawil. In English nya ti sikkawil biruken yung taon. Kano nagtuang di sikkawil kun adan amo dagiti lalaki bumangon dan. Kano nalpas nga kape or agkakape da tikas kasta man di ayan medika aguurnong da di ayan ti asideg ti baod ti nuang nga agtutugaw amuyo ti nuang lamuyo mangatan kay di baod na adu dagitay sobra na nga nangan root garami dagitay medyo nagango takkina puuran da di jay iso ti obrada ti bigbigat agi inudo amuyo ti agi inudo in English chimney kunan nga pag inudwan nga rod agi inudo da nga agtutungtong handa nga mamaritis dagito yung kaslakan niya yung kadaki nagsasarak kayo biag ti tao ti pag-istorya niyo isuda agi istoryada kadagitay maipapan kadagitay paspasamak idi nga tapnohang nga malipatan is istorya enda kala ko madjay nga to ti umbog ya manipod ya tampog aging gadya San Jose di kami nga bantay ije nga to na kalbo ngam idtoy side isulaan ti ayan ti kayo manmano ti kayo ti nga to katis istorya anda giti lalakay idi anda kanu napan naganop idi naala da jog sa pugpugan da kuman in English puuran puuran dan nagkulagtit na ije og sa nagtaray kaday ije gaya nga naposkol kanu ti kayo ije di kada kawkawayan kaday ije og sa adda kanu na isapit nga mao puuran nga pagsungrod nga bulo nagtaray iso nga nauram kanu ije tuktok ti banta istoryada no agtutungtong da ije ayan ti temtem wenno ayan ti anya na dapayan kunatayo kung kunatayo kasdiyan kala ko madayjay awan nang isurat da niyang istorya ngam na ipatpatawid agingga kadakwada that is oral tradition dayjay ti ibagbagana nga oral tradition awan nang isurat ngam istorya dananang kintatang or kaya da kanyami kada tugot ti angalo kunami adda daytay haan nga matat siya nga ubog tugot ti angalo jak amuno kasano kadakkel ta angalo mamalagi ti istorya ni angalo na nakakita tinapinarangtay jay mabagbagi na ket nakakita tinapinta sa babae kang imato isong handa na kabalasyo jay baybay jak amon istorya inyong tumat kakas siya is istorya oral tradition diya haan nga nakasurat ti libro ngam oral tradition kana kuma impas-pasada ti manoa henerasyon babaen ti istorya kadan to pag-ungkin bakes diay insurat dala ang ti libro ngam diay amuyo da ti Biblia kas lakas jay met nagdalan iti oral tradition haan nga idinagungar ni Apo Isusan automatic nga nagsurat dagiti adaalanan uno saan idi si Biblia i-record haan for how many years nagdalan iti oral tradition ti Biblia tayo kala ko madaytoy dati presentation dati
panagparang ni ay panagbalbaliw tilangan ni Apo Isus iji bantay tabor agpapada da tabor agpapada da nga imuli iji bantay description da napan nagkararag nagbaliw tilangana ni Matthew, Mark and Luke, Matthew, Lucas ken Marcos ken Lucas agpapada da ti presentation ngem adda nagdudumaan da anya nagdudumaan da kuna ni Pedro idi imuli da iji bantay. Kalau kuma imuli da iya tapaw, mapanda agkararag. Agkarkararag ni Apo Isus, nagbaliw tilangana, nagranyag. Kuna ni Matcho, ti imbagana, ti paninyagan nagbaliw tilangana, pimmo daw ti pagan anay na akas itilawag. Ni Marcos ken Lucas, anya kuna na, makasisirap alawag. The same, ngam makasisirap alawag. Kakuna ni Matyo dit ay no iti San Matyo kuna ni Pedro, apo kayat mo amang ipata derak. May sana ni Pedro. Kayat mo amang ipata derak iti kalapaw ditoy, may saking ka, may sakin ni Elias, ken may sakin Moses. Ngam no basaan da Marcos ken ni Lucas kunana, kayat mo amang ipatakder kami. Tatalo da matakadwa da jehaan. Nagduma di imbaga ni Pedro. Anya di osto tatangarod. Idi manan sumalsalog da kunana, idi nagsasaupay laeng ni Pedro kunana, at datimot nga naggapo sa dilangit, nalangeb ti napudaw nga ang ulap kunana, daytoy ti dongdongwag nga anak ko. Dagiti daduma daytoy ti ay. Daytoy ti ipatpatid ko nga anak ko, di maysa daytoy ti dongdongwag. Awan di daduma, awan di imbagada nga dumngeg kayo ken kuana awan di daduma. Kaya nangarod nga sa uwan gapot adda diferensyadan mistaken di Biblia hanga napasamak no. Adda nga mapanegnekan nga nagbalbaliw tilangan ni Apo Hesus ijay bantay gapo di nagdidiferensyaan di presentation dagitoy tallo nga ebanghelista. Ta apa ya nagnangarod ti oral tradition idinalpasen nalpasen DJ panagungar ni Apo Isusan awang pay nagsurat ni Matthew nagsurat handa pa impagpablaak inlumlum mengda adu mo tinagsurat nga daduma nga handa nga inawat Gospel of Peter, Gospel of Thomas handa nga inawat isu nga kuna tayo ti Biblia tayo haan mo nga ibaga nga daytoy laeng Biblia isot masurot maisalakanen ko na dagiti daddo mga kaarubayo awan ti serbiti tradition haan before nga naisurat nagna iti tradition nagpipinasaan da a pinagtungtungtungan ni Jesus natay nagungar ni Jesus napandinitok-tok ti tabor nagbalbaliw tilangana ni Jesus napanijay bantay olibo naglinget iti dara ni Jesus nang pagungar tinatay impasa-pasa dati mano atawon dayjay ti oral tradition isu nga sakbay nga naisurat ti Biblia na ibipaspasa babaen ti pagsasao panagsasao nagtutungtungan da isu nga tattakitaan tayo apay nga nagduduma presentasyon dagitoy tallo ngamin linagip dalaengen kuna anak ko maniro ni Marcos ka daytoy ti dongdongok nga anak ko haan na may mayat di panang present na nagsurat mo ni Lucas haan na may mayat di panang present na kastoy dayjay taha nga eksakto nga dayjay isu dayjay napateg ti oral tradition ken anya naganan may sa nga pasamak may sa ibagbagada nagbalbaliw tilanga ni Apo Hesus ura duduma ti presentasyon may basta nagbalbaliw tilanga ni Apo Hesus. Dahil ti piyesta na tapno maawatan tayo. Tanong mo inton sa bali atawan, sumaron at tawon sa bali man ti presentation nan. Tapno maawatan tayo, may sa ibagbagada, ngam may sa nga event. Nga duma-duma panangiparang. Dahil ti piyesta tata. Anya tinaaramid. Ulitin tayo. Simmang atta ijay bantay. Mapanda ag kararag. Nagbalbaliw tilangana. Anya ti kadakkelan nga mensahe ti panagbalbaliw tilangan ni Apo Hesus. Imparang na impanamnaman na ti balaygi. Abaken tayo to amin at the end of the tunnel kunana there is a light. There is always a light. At dalat kasilaw kalpasan ti tunnel. Kanukit kitaan tayo na i-apply tayo itibiyag tayo kakabsat.
Nga manya ti rumbang aramidan tayo umuna ag sakripisyo sumangat iji bantay kalbaryo. Agrigat ka nga umuna tapno adda ti lawag. Ha nga mabalin nga lawag adagusen. Kala ko mano kaya mo ti agpabasa kaya mo agbasa. Sumangat ka ti kalbaryo ti panagbasa. Tapno agbalay di ka. Kaya mo ti ang kala ko makaya mo maagasan. Ikaw na ni doktor, ay, ang kaunay, dagito itabtaba, kada na apgat. Ang mabalin pala, kinagpabunyag man siya, kaaro ba main? Among nga, blood ka di ka magsakripisyo. Tapno lumain ka. Ay, ibagbaga na dito yung ati panagdalyasat tayo dito yung lubong kakapsat, masapol nga sumangat tayo itibantay. Anya ti purpose na, nga na isimang adda, prayer. Iso nga ti panagbalbaliw tilangan ni Apo Jesus, sacrifice and prayer in sacrifice. E di aglulwaludan, kitaan nyo ni Apo Jesus, tunggal kaya nati agkararag, agay sulay, kaya nati agmaymaysa, kaya nati mapan itibantay, mapan iji awan matagtagi tao. Tapno adda pa nagbalbaliw, kasla dahil simang adda bantay, pagamuan nagkararag. Kasi magkanya tayo. Masapol nga ag-effort tayo Tapno adda pa nagbalbaliw, anya dagiti kayat tayo nga agbalbaliw. Nagado, ada problema mi Apo, ti pamilya mi, agpangka agkararag. Apay nga haan nga ko na kumani Apo Isus ka, iji kumakangitingitan ti igit ti kalsada jay Jerusalem, kunano kumaka, ito'y tayo agkararagan. Mabalimot. Haan, apay nga masapol nga mapan, kasi magkanyayo. Apay hanyo nga bigbigan nga dati iyo umayo tatta dito unag ti simbaan ka effort iyo nga umay agkararag. Ne umataon Apo si kaban ti agkararag. Apay di hanyo nga bigbigan nga di iyo umayo payla dito ka effort mo nga mapan agkararag. Oh, mangmangagyaw. Kita tay bigat agkararaga kaya ayan ti Adoration Chapel pagamon bimaya ka bakti tudon. Allah Apo ko na sigurado dagitay timmangat ti abot ti agom na handaman makimisa dagitan ko na. Nagsulay agto daw ko na daman dagitan. Ngam adulat na tay Christmas na paya uray nga rod na adda todo uray adda bagyo no di pusong ka tarigagayam ti mapan agkararag ngamin kayat mo nga adda agran yan. Isugor niya andakan to jay sakripisyom di jay rigat mo di panang sakripisyom jay oras mo panangitig mo di oras mo, adda kayat mo agranyag, anya dagi jay. Apo sulbarin di pamilya, di problema. Apo kayat ko nga makagraduan, makabasa. Apo kayat ko nga agbalagi ko mamot ti board exam mo, no bar exam na. Umayat agkamang. Apo aduti kayat mi, makalong aw kam kumamot iti biyag. Isugaro di effort tayo nga may adda tayo ditoy. Nga sinanama tayo iti panagranyag. Sinanama tayo nga addan tulak ta panagranyag uray no agdaldalyasa tayo ti kangitingitan ti panubok, sakit man, problema man, pakarikutan man, stress nga kaslahang nga maikikat, agsisilpo a problema nga kasla awan gundaway tayo nga umangas, addan tulak ta panagranyag. Nga isakripisyong ti umuli ti kalbaryo, iti tabor, ti bantay, iti biyag tayo, addan tulak ta panagranyag. Anya di sakripisyo ken kararag. Idi ko nagkararagan, kunana ni ay naglawagan ti nagbalbaliw ti langan ni Apo Isusan, kunana ni Jamay sang ebanghelista makasisirap. Ti kunana makapurar, tagalawag mo dayay. Kunana mo't nakasilsilap. Nagranyag, awan ti kapudaw na dito'y daga ko na. Idinalpasan, anya ti kuna ni Pedro, it's good to be here, it is good to be here, kuna na. Nagmayat yadad to'y Apo ko na ni Pedro. Kaya mo agaramid sa baling ebanghelista agaramid kami, kuna na. Anya ti kaya nan, haanan kayat ti agsubli ijay Jerusalem, numabalbalin ijay dan. Di experience da nga rod nga nagpintasan, numabalbalin agyan dadyayan. Kanya ti kuna ni Apo Jesus, anya ti ko na ni Apo Jesus kadakadahaan, masapol nga agsubli tayo, ituloy tayo di trabaho, di misyon tayo, mailan sa aktupay, mapapatay aktupay nga masapol nga agsubli tayo, ijay naggapuan tayo, haning nga mabaling agtalin na agtay ti tok-tok ti bantay. Kakas jay mutlaan kanya tayo, anya ti kunana,
Dahito iti dungdungwag nga anak ko kung na ti boses kini Apo Isus. Dumngeg kayo ken kuana. Dumngeg kayo ken kuana. Tapno makiranod tayo tumat iti panagranyag. Masapol a dumngeg tayo met ken ni Apo Isus. Kas ano dumngeg ken ni Apo Isus? Agsubli tayo di inaldaw abiyag tayo. Dumngeg tayo ken ni Apo Isus. Tapno makiranod tayo met iti ranyag iti biyag. Anya ti dumngeg ken Apo Isus, the commandment of love. Adda ka di ayat no dendenggam jibilin ni Apo Isus. No tongtong palam, sursurutam ni Apo Isus, the commandment of love. Adda ka di ayat nga maiparpari na. No managin bubukod ka, hangka pa'y nga nalawagaan. No nakita mong tilawag, kas pangarigan kumada kayo nga naparabura na. Nagbalaygi di kiti anak yon. Nagbalaygi kayon. At damot na kita napanti sa bali nga lugar nga nagsakripisyo para kada tayo. Nagbalaygi imangat gibiyag tayon. Agsubli tayo no si asino tayo tinagrigat mo gamin ka Allah adda nakaadalan nay manglangit-langit mo tengken nat berets matan naka-abroad di anak nanay wow imimas ti si dada pimuraw pa jerupa na nagbalbaliw at talaga kinat berets matan kaslama nakaraman abaan aan. No naglawagan, pinaraburan na katilawag, agsubli ka no si asino ka. Parparaburan na kala ni Apo Diyos. Agayat ka, iburay mo, itulong mo nga ron. Ketika aron na nga ron nga kunakon ka, Allah, kasla ka lang nakaadal, uwan adna mo, diploma mo, Allah, si kamot ti ka nga ngatuanan. La ka nga tumlat at itumayab tapal, si itanda ka. Tagunggunam. Isu di dyan na naparaburang ka, the commandment of love, anya ti kunana ta makiburay tayo, tulungan ni kabisa mo. Alangunan ni kabisa mo, sino, ayan, dagiti gagayim ni Apo Isus ng pangpangruna na, dagiti ibagbaga tayo a prostitute, dagiti narugit ti panagbiag na, dagiti agkukutel nga, awan mangayat nga mangkadwa, isu ti impangpangruna na. Dagiti problema nga discrimination iti kultura gaputa Samaritano ka an nga kayat dagiti Hudyo nga kadwana anya ti kunana may kauminom ka ti danom nga agnanayon nga haan nga makaited ti haan nga mangtedking ka ti patay kas di mat ano no nalawagan na kan ni Apo Isusan no nagranyag king kan automatic mission mo agsubli ka iti mission mo haan ka nga tumaytayab haan ka nga kinnat berets nga kasla mo dati nakangato ka nga kasla mo si kasi sa siglatan agsubli ka ti misyon mo amo yun no ited yun dahil nga misyon dahil pa nang surot kini Apo Isus ibagak kada kayo nang runa kada kayo nga nalaing nga agmilat-milat ti rupropa ureha mo milmilatan tarupam wala padasin nyo ti agayat nga rin napudno agranyag urehan kayo nga urehan nyo nga kayo magaming ti kayat yung mga panagbalbaliw tila nga tuladet ni Apo Isus puraw wala second mano nga tapal foundation danto pala dati kasta-kasta na kiday nga nagatid di ka pala kasta-kasta ta kiday mo ta makaamukan kasi mo ti kayat yung external no deta external nga panagbalbaliw tila nga mapunas nagdiramos ka kaslakan to burilyan ngam no nadalos di pusom sumursurot kini Apo Isus no dayta adda ayat mo kadagiti tattao awan ti umpanen na awan ti kuana naranyag tiranyag ti rupa agapudtoy kasla nagungar ngam no ala nagngisit ta kararuam nakaagom ka nagaduk ka apam ala nagpabunar ka dagiti ila nakabagti nanginginat awisam tadda pagyan ti igaduda kung kunanig ka dagiti kaarubam nga nakanumnumo ko uy ish tingka ijay ngisit ti kararwana no ala damot agagayem ngam no haam mo mapagpapada no adda pilpilyam ti ayatem ay nangisit akararwa ang agranyag no managagom ka nang runa ti makan agnisit ay nangisit ta kararom aging gapeng agnisit ako dil mo dimat agday diabetes kanton ala nagnisit to dagita ka mo na paya kinarawod kinaagom
Iso nga no kaya mo agranyag na paraburang kan itong palom ni Apo Isus dumngeg kayo kin ko na iburay mo. Tulungan ni kabsat mo. Linisang tapusong pagranyagong tumulong ka kini kabsat mo. Automatic dahil nalawag taro ka. Anya pa iti mabalintay nga pagtulatan amo yun ni San Juan Vianney. Patron dagiti Paris Priest. Intelektualihaan nga marigrigatan iti seminaryo nga makaruan. Iso nga digi obispo na impan na dya sulsulinat. Takabuteng na ngem ti sirib ni San Juan Vianney ti sagot kanya na ti wisdom nga napan kanya na haan nga dagitay sirib ti binasa nga inkabesa iti libro. Gapot iki naman nagkararag na naikkan din isang sangayan nga laing nga mangumpesar, sagot ti panagdengeg iti konpesar, dinarok da di ayan na, pinmintas di lugar, dagiti namadi nga aramid ijay, prostitution, murder amin-amin, nadalusan, nagranyag di lugar, anya tinaramid ni San Juan Vianney, imuna kararag. Sana imburay, imparik na nga adda ni Apo Isus kadakwada, nagbalbaliw di lugar. Iso nga dahito Apo ti tapno agranyag mat, urain niya problema, urain niya sakit, urain niya nga pakarikutan. Addan tulak karanyag, anya ti umuna, sakripisyo ken karara. Kano na paraburang kanta nagranyag kan, surutom ti anak na iwara gawag mo. No maaramid mo dato, haan nga dahil kina managing bubukod ka di ang puso. Narigat kina managing bubukod a puso. No tiba ka makariing tayo tibigat ka no, ti mapanunod mo ka, kas ano nga makatulong kini kapsat ko. Kas ano maiparik na kadagiti tattao nga adda ka Kristo. Agranyag di yan. Dadta di, automatic di yan. Nung tata nagsakripisyo kanya, imay ito na santon amisa. Intadyo di orasyo, apay nga bigbigan ni Apo Diyos dayta, kang runaan na apay hanga granyak, awaten ni Apo Isus iti nasantuan ako munyon. Hambay la granyak taperi nam, hang kapay lang makaginawa nga agawit. Inawat mo ni Apo Isusen, punasan na tibasbason ti lubong. Haan laka nga mortal sin ato, no mortal sin ato, you have to confess, umay kayo confess at kinapupadi, wano mapang kayo. Ngamnohaan nga nadagsan, kaya na apunasan, hangka di nga nagranyak tarik na. Dato pa nangawat mo kinkuha na kalpasan dito na santon amisa, haangat nga gran-ranyak, di kaya mong samag ka dito, sumilsilap ka nga masisirap tilugan, amasabat mo, haan mat, adad to'y adya pa nagranyak. No nawaya-waya ang kamadamdaman, ituloy mo agawid ka, ranyagam tilubong. Sino ayat mang ranyag tilubong no, hangada kayo kinsyak. Sino ayat mang pasip nga tilubong, pasip nga tilubong. Chismisam tapno agura da, paspasip nga tilubong. Irurumon mo tagsakit tinagam na, paspasip nga tilubong. Agumang tapno agsakit nagam na, paspasip nga tilubong. Ngam na itid mo ti kapyapan nakaawat kin ayat, babaan, tataawatan tayo na santo na komunyon, lawagan na tayo, ranyagan na tayo, tumulong nga mangiwaragawag, hanggat di nga roman ranyag tilubong. Ngam tayo ko na akon, uray komunyon ka komunyon, no takararam nangisit, kurarit tulak tatarupang, nairot tulak ta, no hamo marik na ni Apo Isus, tinapudpud na santo na komunyon, nairot tulak ta day tabiyag. Ala kakabsat, naparaburan tayo, naikantay ti gundaway nga umay agranyag. Ranyagan na tayo ni Kristo, iburay tayo, itulong tayo. Babaan ka na tayo, tulungan tayo nga agranyag met, tibiyag dagiti kakabsat tayo. No mair-irotan da pailaan, ala ka tumulong tayo, ay sungarod ti misyon tayo. Dagiti agtarigagay nga agserbi iti Diyos, babaen ti panagkameng da kas altar server, tumakder da kuma. Angel S. Anilio, pagsungbat at tuyak apo. Maika L. Cabunyas, Aldrin Bren A. Caliejo, Gino C. Cabunyas, Jenny O. Hasildo, Zian Nika Alibo, Maria Risa May J. Bibo, Hensley Solano,
David Habar, Rachel Ann Orbase, Andrea Havilio, Bernaline J. Casillan, John Paul Halyorina, J-Rick N. Tenido, Annalise Joy N. Velarde, AJ Velarde, Lovely Jane Soliven, Atina Angelvin Gabriel, Gabriela Ragajo, Karsten Sep Ragajo, Ethan Alvinson Gabriel, Ken Samantha Halabaso. Pagraemen mi nga apopadi, Reverend Father Rufo Abaya, adtoy dagiti ubing ngagtarigagay ngagserbi ti altar ti Dios ken iti simbaan. Ket ita agdawat iti inda panagkari kas altar servers. Manipod panagsursuro da nasubok dan ken napaneknekanen nga daanda iti natakneng akababalin ken panakaikarida nga agkamen. Ay ayatek nga agtutubukin ubing, ti kaaddayo iti sakaanan ti altar ti Diyos, ipamatmat na tinapudno, apan nagtarigagayo nga agbalin nga altar servers ti Apo. Maawatan nyo matlaeng ti kaipapanan ti panagserbi iti Diyos kas altar servers. Sisasagana kayo kadi amang ipaay ti bagiyo ken panawen nyo iti daytoy nga aramid. Agsipod iti panang palubos dagiti naganak kada kayo ken iti napasnek at arigagayo nga agserbi palubusan kay ngarod nga agkari iti sangwanan ti altar ti Dios kalpasan na ang mapabaro dagiti inkariyo idi na bunyagan kayo ngarod ita maawatan nyo anasaya at ti kaipapanan dagiti akarkari dakay itan amismo ti mangaramid kadakwada iti amin a puso ken panunot yo ken nakemyo. Tumakder tayo amin Apo, ta makikiddan tayo kadakwada nga mangkari, banagkari ti panangtalikod ti basol kinaunag apamati, datay amin. Paglikodan nyo metlaeng ni Satanas. Paglikodan. Paglikodan nyo metlaeng dagiti kilo nga aramid na. Wen na po paglikodan mi. Paglikodan nyo metlaeng dagiti amin a pangaw-awis na. Wen na po paglikodan mi, dagiti amin na pangaw-awis na. Itantain kariyo a paglikodan nyo ni Satanas, dagiti dakes nga aramid na ken pangaw-awis na, saludsudek manen kada kayo, no mamati kayo metlaeng, iti Diyos Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Wen na po mamati ka. Mamati kay matlaeng ken Jesu-Kristo abugbog tong nga anak na inyanak ni Berhen Maria nagtutuok ket na itanem nagungar kadagiti natay ket situtugaw iti makannawan ti Ama ket makipagturay ken kuana. Wen na po mamati kami. Mamati kay matlaeng ti Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika ti panagrerenanod dagiti sa santos ti pannakapakawan dagiti basbasol ti panagungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon. Wen na po mamati kami. Daytoy ti pamati tayo, daytoy ti Iglesia ketragsaken na ti mangipaduyak-yak iti daytoy a pamati iti sidong ni Kristo nga Apo tayo. Amen. Agtugaw ti gimong mabendisyonan dagiti kawes. Managayat nga Apo mi nakem mo nga aramaten mi ti material abanag tapno agbalin a simbolo ti kaaddam ti baet mi dawaten mi a bendisyonam dagitoy nga kawes nga aramaten dagitoy nga altar servers ipaay mo kadi tapno babaen ti panagarwat da kadagitoy nga abito nasaysaya at ti panagtungpalda iti annungen daken ka iti altar ti sakripisyo dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen.
Aglinya dagiti ubing, maiyawat dagiti kawes, tulungan dagiti naganak tibang kawes kadakwada.
ti silaw ket ni Kristo, tilawag ken dayag ti tattao ti entero alubong, ti silaw amang tarabay ti panagtitimpuyog yo apada-pada, in kay ngarod, aramidan ti panagkariyo iti sangwanan ni Jesus, nga iso ti silaw ti lubong, ken ti sangwanan dagiti tattao ni Apo Dios. Nagkari. Serbikan ka, aramidak to amin. Anapudpud no nga altar server, babaan titulong ni Santa Maria. Amen. Ay ayat ti kakakabsat na imatangan tayo ti panagayat dagitoy nga ubing ken agtutubo iti Apo ken iti balay na. Sapay kuma taagbalinda apagsarmingan dagiti gagayemda ken amin akalanglangenda apakaidaydayawan ti Apo agari kuma akan kanayon ti kapiakin ayat iti pamilyada. Maidep ti kandela, agbaw iti altar, sagbaw kadagiti tattao ti Dios, palakpakan tayo ida. Agsubli tayo ije tugaw tayo. Kakabsat nga tattao ti Dios ikararagan tayo dagiti nga ubing ta nangrogrogyan ti bokasyon ti kaadwan apadi nagbalinda nga altar server kasapay kumata daytoy nga panagserbida adunto kumamet ti agpadi agmadre ken agserbi kadakwada tumakder tayo para iti kararag asapasap. Managayat nga aman no awan ka awan ti maaramid mi. Si tatalikkam nga rod ti dagbalbaliw apanagayat ken kinaman nga asim. Adtoy kami asi papakumbaba nga agpakpakaasi adenggam dagiti dawdawat mi iti tunggal panggep ko na tayo. Apo aramiden na kami maikari akalasugan ti ayat mo. Apo, aramiden na kami may kari akalasugan ti ayat mo. Agpaay ti Santo Papa, kadagiti obispo, papadi ken amin a religyoso, tapno ti Dios ipaay na ti sagot, ti panangbigbig iti nakem ti Dios, tapno ti kasta may daulo da dagiti arbanda, babaen ti Espiritu ni Kristo, ti baet ti adu a panakasuot, ngay papaay ti agdama a panawen, kumararag tayo iti Apo. Apo aramiden na kami maikari kalasugan ti ayat mo. Agpaay ti amin na dadaulot entero sa madubungan nang nangruna dito'y pagilian tayo. Tapno di kasta madanda kumay ti sirip, panakaamo, tured ken tinamanag parabor nga agtrabaho, agpaay ti pagimbagan ti tattao. Kumararag tayo iti Apo. Apo, aramiden na kami may kari akalasugan ti ayat mo. Agpaay kadagiti mangisurusuro nang nangruna kadagiti nakaitalkan panakatarabay dagiti altar servers tap nagtultuloy ti panagananos panangisakit pangawat ken panagayat da iti espiritu ti panagserbi kumararag tayo iti Apo. Apo, aramiden na kami may kari akalasugan ti ayat mo. Agpaay kadagiti naganak kadagiti amin nga altar servers ken ti amin na naganak nga daditoy ita tapno mabigbig da ti nasagraduan nga obligasyon da kadagiti anak da ket tumulong da ti panakaparnuay dagiti mayat nga agserbi ti altar ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Apo, aramiden na kami may kari akalasugan ti ayat mo. Agpaay kadagiti amin nga altar servers nang nangruna ditoy a parokya tapno sila ragsak da kuma agtalinaed iti panagserbida ken Apo Dios ket tungpalenda dagiti anungenda nga daan panagayat ken panagraen. Kumararag tayo iti Apo. Apo, aramiden na kami akalasugan may kari akalasugan ti ayat mo. Agpaay kadatay amin na natipon-tipon ita kas may sagi mong ti ayat. Sapay kuma tagserbi tayo asibibiyag nga ulidan kadagitoy nga altar servers kaditetay kadakwada inspirasyon ken suporta. Kumararag tayo iti Apo. Apo, aramiden na kami may kari akalasugan ti ayat mo.
Agulimag tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggap. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Nailangitan nga ama, daydayawin kan pagrukbaban da kaagyamang kami, kadagito nga grasya empay mo kada kami, ti grasya, nga impanamnama, ti panagbalbaliw ti langan ni Apo Jesus, ited mo kadmat dagiti dawdawaten mi kat romanyag ti panagbiag mi, ken makipagbiag kam to, asiraranyag ken kuana, amin dagito'y dawaten mi gapumatlaeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida na urnosda nakapinpintas da tinapay ken arat ti umay mita iyawan naggapo ti trigo ken ubas abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida na urnosda nakapinpintas da tinapay ken arat wenawatem bendisyonan Apo mi pagbalinem nida na nasantuan na bagiken darang. Amin nga daing ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat binadamida na urnosda nakapinpintas da tinapay ken arat ti umay mita iyawat naggapo ti trigo ken ubas abungat nagbanugan mi.
mararag tayo, kakabsatap no da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Tiya po awaten ako madaytoy adaton kadagita imam. Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken kadagupan tinasantuan nga iglesia na, apo babaan tinagloriaan na panagbalbaliw tay lang ti anak mo. Pasantuem ka dagitoy daton mi, babaan dagitiran niya, ti Gloriana, dalusan na kam kadi, kadagiti mulit, dagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit Itag-ayo dagita puspuso yo. at dana si tatag-ay tiya. Agyaman tayo, iti apo, a Diyos tayo. May kariket rumbe. Pudno na yo may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo iti imatang dagiti nakasaksi anapili, imparangarang na ti Gloriana, ket taylangana, akaasping metlaeng ti kadawian alanga ti tao, nasamay, iti naindaklan aranyag, ket naikat ti puso, dagiti disipulos, ti pannakaupay danto, gapo ti panagtutuok na iti cross. Kastapay ana ipakita ti gloria, ti pannakiranod danto, kadagiti amin ana ikameng, iti bagi ni Kristo nga iso ti iglesia, babaen ti pannakaipamatmat, tay ranyag, nagaranaar ken Kristo nga ulo na, anansata da kami ditoy daga, makidanggay kami kadagiti angheles ti langit, ket ikantami ti pakaidaydayawam, ket konami adi agsarday. Santo, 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 di Apo a Dios, dagiti amin aparso, tinghangit ken daga, napno dayti pakaidaydayawam, Hosana ti kangatuan, madaydaya ti umay tinagan ti Apo, Hosana ti kangatuan. Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto, dawatin mingarod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kiti paay mo ida kada kami abagi kandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isa mayawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
kenin kapanaguran. Inakaminsalakang manubuti sa galubungan. Inakaminsalakang manubuti sa galubungan. Itingarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kenenggasata na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda anakapudno anagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Intay umararaw iti Ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagariam, matungpal kuma, tinakim mo, dito'y daga, akasa dilangit, idem kadaka, ti aldaw ito'y, ti kanen mi, iti pati na ingal daw, pakawangeme, ti basul mi akas me, pamakawan mi, ti basul, dagiti nakabasul kada kami, tinakangit, baybayan, ngaumanuguti, sulisuketi, salakanakam
dakis. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kukuam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti ang nanayon nadi, tuwag sarday. O Apo may Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niyak, taited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga wanti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya. Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Idem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karinga, may kakanyak, nganti may salay nga sa uma paimbagton to'y kararwak. Agtugaw tayo pagbiit Apo. Pakaam mo Apo, naobserbaran ken mapalpaliiw dito'y parokya tayo nga dagitay ubing nga imawat itinasanton a komunyon, dagitay nag first communion ti training da nakakastoy da jay dila kay dinalpas da nga nag first communionan os-osaran da metten di jay ima kunukit kitaan tayo na maobserbaran tayo nga makapaliiw. Nalpas da nagkomunyon, di damot kitaan no adda small particle, wano anyaman. Kinuri dagiti daddo mga nataengan Apo, pangaasi tayo. Kano nalpas tayo nagkomunyon, no adda nabati, alaan tayo at bagilat ta ni Kristo dayjay niya. Kaya dagiti ubing iso nga manipod ta Apo, palubusan tayo dagiti ubing, nakakastoy da, dayjay dilati o sarenda niya. No anak yo, apuyo, patuladan tayo ida. Datay nga nataengan, no umay ti agkomunyon na nakalinya tayo nakakasjay, with adda na pudno nga panagraem respect and reverence ko na dayjay niya, nakakasjay, no nagkomunyon tayo ti ima, alaen, isubo, kitaan tayo. Akalpasan na agkararag, tanod duma kakasla na sakit diri na nga mangkita nga kasla matagtagilagan ti panang respeto ken ni Apo Hesus iti nasantuan a komunyon. Ket datayo nga nataengan datayo ti mangisuro kadagiti ubing ti pudpudno a pamati ken Kristo agtitinulong tayo Apo haang ko nga mamaysa-maysa nga umay bagaan dagiti anak dagiti apo isuda ti palubusan tayo dila pay laeng datayo di mabalin ti ima Apo ngam prepare tayo ti dila na pinpintas pay. Kino adamo surat ta ima yaw no anyaman haan yon nga ikasjayan.
Kada umay ag komunyon nakasurat either cellphone number wano nagkwentaan dan samot ti pautang da adda pay numeron samot ti weteng no dadduma respeto laktan hamon anga imaen de jay puson oldo hante mausga anti puso ti tunggal may sangam na may mayat no maipakita iji panagraem tapno nasaysaya at ti panangawat tayo ken ni Apo Hesus nya agkakaawatan tayo Apo. Wan ken adda dagiti mangigad kada tayo Apo na pinpintas na oron no siguro no baypyo nya dagiti umuna dati sangon tan oron no saan nga dati kas lalaag dadarop nga mapan umagaw ti makan iji budaan kaslamet kasla maksayan DJ kasla ko ma di respeto DJ panagraem makasla bumaba iso nga DJ action tay pailaeng makatulungan para iti panagraem ken ni Apo Hesus aramiden tayon tinasantuan a komunyon. Silaw ti lubong umay kayo surotenda ketikan kanto ti silaw amang titibyan siyak ti silaw ti lubong umay kayo surotenda ketawan tunti nasipngen dalan na pagnaan amin na marigrigat sumurot kay kanya tain kay masarakan tibang arken silaw tibiyag tiyak ti silaw ti lubong umay kayo surotenda ketikan kayo ti silaw amang titibyan tiyak ti silaw ti lubong umay kayo surotenda ketawan tunti nasipngen dalan na pagnaan amin nanaiyawan siyak ti pagkamangan tain kay masarakan di talgit ken silaw tibiyang siyak ti silaw ti lubong umay kayo surotenda ketikan kandu ti silaw amang titibyan siyak ti silaw ti lubong umay
umay kayo surutenda ketawan tunti nasip ngen dalan na pagnaan amin nalumlumdaan siyak ti pagkamangan dain kay masarakan liliwatin kay panagbiag siyak ti silaw ti lubong umay kayo surutenda ketikan kayo ti silaw silaw amang tetibiyag siyak ti silaw ti lubong umay kayo surutenda ketawan tunti nasip nget dalan na pagnaan. Kumaraarag tayo. Apo imparang mutiranyag ni Kristo, babaan tinagloryaan na panagbalbaliw tay langana. Ipaay mo kadi ta tinailangitan ataraon nga inawat mi, pagbalinan na kami ama itulad ken kuana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet Agdumog tayo, tawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Amen. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita pusoyo iti sidong ti ayat na. Amen. Pabaknangin na kayo kuma ti Diyos kadagiti bertudes ti inanama, ti pamati ken tinadyosan nga ayat. Agbiag kay kuma nagaget nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay ito iti agnanayon a kinagasat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Kalpasan ti misa maarami ti picture taking dagiti ubing altar servers, palakpakan tayo ida. Ang bali niniwidang adala bunyagan niyo ida itinaganti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo lagi penyo nga dakto dita si bayo lagi penyo di kay to panawan kaanuman